Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke siyakwazeke nendaba kaJunior Khanye malunga ke neKaizer Chiefs. Niyawuyazi into yokubana ke Junior Khanye versus Kaizer Chiefs njalo. Umfana omdala ke uke wathi ke iKaizer Chiefs yena akayiboni ingena ke ku-top 8 ke kule season. Uthi futhi ke ngeke ingene, akathi akayiboni, uthi ngeke ingene kwi-top 8 iKaizer Chiefs kule season. Futhi ke naba baqeqeshi babini bashiywe nguNapi, uthi abazuyigqiba le season. Yintetha ke leyo ke ephuma phaa kuJunior Khanye ngongaboni into entle ke eyenziwa iKaizer Chiefs, noba ke ingaphumelela noba ingakora amanqaku ayi-10 elihlweni lakhe. iKaizer Chiefs ke ayenzanga kakuhle. Uyawukhumbula into yokubana ke nangexesha iKaizer Chiefs iwina phaa iNedbank Cup, zangathi iKaizer Chiefs idlalile, wabona yena amahlaba kwiqela leKaizer Chiefs, wabona ke impazamo zodwa kwiqela leKaizer Chiefs, wade wagxeka ke noYusuf Marti owayefake i-winning goal kwifinali, watsho wathi yilakhi. Zininzi ke izinto kuJunior Khanye phaa angaziboniwe ezintle phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Umzekelo, iKaizer Chiefs yakuNedbank Cup yaqala bethe iStellenbosch, and iKaizer Chiefs izophumelela le Nedbank Cup sizile ephelileyo nje yayitoswe indlela yayo yayinzima kakhulu, ngoba yaqala kwiStellenbosch yasibetha, wathi iKaizer Chiefs iwine ngenhlahla ngenxa yorefri. Yajika iKaizer Chiefs yakuSundowns, yaphumelela iKaizer Chiefs, yabetha iSundowns, nalapho wathi iKaizer Chiefs iwiniswe borefri. Yawubetha iPirates, nalapho wakwathetha isitori esi-1, akho lapho wakothula umnqwazi khona, wathi iKaizer Chiefs isebenzile. Emehlweni wakhe iKaizer Chiefs zange yasebenza. Into endixakayo ke zinintsi games iSundowns wina ke ngendlela engeyiyo idlala neKaizer Chiefs ke iwina nge-offside. Ezo zinto akazithethi uJunior Khanye, futhi ke akazibhali naphantsi, akasho nokusho okubana ke iSundowns apho iwine nge-offside xa idlala neKaizer Chiefs. Uyathi qha ibifanelekile iSundowns lokubana ke mayiphumelele, ngoba ke emehlweni wakhe eyona timu ibhadle eSouth Africa yiSundowns. Ifana ke nale ayithetha ngeKaizer Chiefs athi ngeke ingene ku-top 8, kodwa iKaizer Chiefs uzothi ga ngoku eligini isabethwe kayi-1, isaluza imatch enye, uzothi ga ngoku iKaizer Chiefs ke Orlando Pirates lose imatch ezimbini, uzothi ga ngoku. Kodwa lo mntu lowo uthi iKaizer Chiefs ke ayizulibona ixesha phaa kwi-top 8. Atsho ke uphinde wathetha ke nangoVilakazi xa ndithi ukujonga, wathi kuVilakazi lo ngebe unetalent umfana qha akadevelopwanga ngendlela erayithi, kukhona apho kuphazameke khona. Uzawufana ke noThembi Silotshi, afane ke ndimkhohlwe enye iplayer ke bethe ke uzawufana nayo, ngoba uzawugqama xe phaa ko-25 years to 26 years. Akazukukhawuleza akhule ngokasebholeni, akazukukhawuleza ke aperforme kakuhle, ngoba into yakhe yafeyileka kwaphaa esesezantsi ke kwaba bantu babemdivelopha phaa ezantsi. Zizinto ke ezithethwa ke nguJunior Khanye abantu ke xa bencoma phaa uVilakazi ngendlela aperforme ngayo, nangendlela umfana ke iKaizer Chiefs sebeyibambe ngayo phaa ngecawe, nangendlela kubonakala ngayo umfana omdala kaVilakazi into yokubana xa ye efumana itshansi yokudlala uzoba yingozi. Kodwa ke na uJunior Khanye yonke loo nto akayiboni kakuhle. Uthi apha kuVilakazi kukhona apho ke kwaphazameka khona ke ngela xesha ebephaa developer phaa ezantsi kwi-reserve side eKaizer Chiefs. Zikhona izinto zange zihambe kakuhle phaa, into ethetha ukuthi ke ngoku uzawufana noThembi Silotshi aba bathathe kade ungene efomini, ngoba nabo Lotshi aba kwaphazameka phaa kwela xesha babedeveloper phaa ezantsi. Yintetha yakhe ke leyo esithi ke uyawuperforma mhlawumbi kakuhle xa egqiba phaa ama-25 years. Yintetha leyo ke kaJunior Khanye, into ethetha ukuthi akhona enye ke into entle wayekwayibona eyenziwa iKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs ke yagqibela ukwenza into entle ngela xesha yayinika yena iskipha ithi makangene ebaleni adlale. Yagqibela ngoko ke iKaizer Chiefs ke ukwenza into entle. Emveni koko zange iphinde iKaizer Chiefs ke yenza into entle, noba ingawina ngesiphi na iscore
pha emehlweni wakho Junior Khanye yobe ekhaya izathu zenzeka kubo kanye incedwe ngurefri zinto zimbini. Baphulaphuli ke ndifuna ke singene sike sinabise le meko nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.